mina konkreetselt tean, kui ma ise siin poisikesena mängisin 5 aastat 1940 kuni 45. Ja siis oli Kalju juba Eesti meistrivõistel oli saavutanud parima koha 4. Kalju muuseas alustas esimese mängida 1923 ja ta loodi 1922 ja mängiti esimesed mängud talvel jääpalli. Nõmme mehed olid enamike, ma tundsin, väravaht oli nimetati Tarsaniks, elas Pääskülas ja Kestormaja oli Eindrich Kask, oli elas siin Kase tänaval ja Nõmme mehed kõik ja nad muuses see on ühiskondlikult tehtud 1930 kuskil alguses 1936 said selle valmis ümber staadioni oli siis torustik oli vesi ja selle veega siis kraanid olid peale mängu pesime kõik siin ja sellest sai siis ka kastetud murru ja Rista Kuur oli siin ja tribüünid olid tribüüne praktiselt kõik seal mäeveerul olid pingid. Mul isa oli vabatahtlikus tuletõrjest, tema aitas siin siis piletid müüa. 10 senti oli pilet, 5 senti oli lastele. Ja rahvast oli vaatamas küll. Esimene klubi president oli Konstantin Sirotkin. Tema elas minu lähedal, seal Nõmme Kalju, maja oli Pärnu maandel. Ja hiljem siis 30. aastatel tema valiti Nõmme tuletõrje divisjoni pealikuks ja siis hakkasid kaks venda Seppa Kaljut juhendama, nii et kui mina astusin siia Kaljusse, see oli 1940, olid katsevõistlused siin Hiiu staadionil, see staadion oli täpselt sama kõik, ainult muidugi viletsam, oli sõjaaeg, mängsime nii kaua, kuni Kalju üldse likvideeriti, esimehed muuses mõlemad, nii Sirotkin kui Sepp saadeti Siberisse, ma olen seda asja uurinud, öeldi, et kodanliku organisatsioonijuhid tulid kõik õnneks tagasi ja viimase mängu tegime siin 1945 septembri lõpus Nõmme Kalju noored ja Spartaki noored. Ja see mäng lõppes 1-1, Spartaki poolt lõi Uno Põllu lõi värava, 1-0 läksid juhtima, Põllu oli pärast Eesti koondise mees ja mina lõin siis teise värava ja mina lõpuks olin meeskonna kapten, kuna vanema, ma hakkasin peale selles 10-aastases ja jõudsin lõpuks sinna kõige vanematesse, kuna kõik vanemad poisid võeti sõtta lennuvee abiteenistusse ja tagasi ausalt ei tulki vist keegi. Ja et see viimane mäng siin toimus ja siis oli Nõmme Kalju likvideeritud kuni aastani 1992, kui Eesti Vabariik tuli ja siis oli meil Eindrich Kask, oli tore mees, oli siin Nõmme Kaljus, mängis põhikoosseisus ja temaga siis kaheksi läksime linna täitekomiteesse, spordikomiteesse ja ajasime need paperid siis korda ja taastasime siis Nõmme Kalju kui tervisespordi seltsina ja aastad läksid natukene mööda, kui siis tuli Anton Siht minu juurde, oli kuulnud, et ma olen vana Kalju mees ja ütles, et nüüd on üks lood, et siin Nõmmel on väike punkt mehi koos tahavad hakata mängima Eesti meistrivõistel ja kas ma annaksin atribuutikat, ma olen siin atribuutikat ja siis hakkaski Kalju mängima viiendas, siis läks 4., 3., siis oli juba Tefa ja vaat nii nad siis Eesti meistrivõist mängisid kuni 2012 tulid Eesti meistriks. Kui nad tulid 12. aastal Eesti meistriks, siis nad said selle Von Kleeni kuju kui aasta tegija. Nüüd meil novembris on Nõmme 91. linnaosa aastapäev ja järsku antakse ka, kui nad tulevad meistriks. Aga kui ei tule, praegu ei tea. Praegu on väga põnev veel asi. Väga põnev on asi. Ma olen kõik mängud siin käinud vaatamas, mis Nõmmel toimub ja kutsun siin sõpru. Ja see on ikka närpuhkab kohe siin.